Қолға арналған кремдердің айырмашылығы бар ма? Біз бархатный ручки кремінің әсерін сыннан өткіздік. Әйелдер кремді әр күн сайын жағып жүрді. Бархатные ручки кремінің ерекше формуласындағы ультра жеңіл микромайлар терінің жасушаларына терең сіңіп нәрлендіреді және оны жұмсақ әрі созылмалы етеді. Сынақтың нәтижесі расталды. Тері бір айдың ішінде жасарып шыға келді. Бархатные ручки – қол терісінің жастығы мен балғындығына арналған керемет қамқорлық. Бархатные ручки – тиімділігі дәлелденген.